Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа аилатәара мҩаԥигеит. Уи иазкын Урыстәыла аекономика арҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Вольвач напхгара зиҭо аделегациа Аԥсныҟа раара. 29 шықәса раԥхьа Аԥсны аруаа Гәымсҭатәи афронт ала Аҟәа ақалақь ахақәиҭтәразы ажәылара мҩаԥыргеит. Аԥсны Жәлар Реизарахь иалхыз 17-ҩык адепутатцәа шьақәырӷәӷәан алхратә комиссиа хадаҿы. Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гәыгәуа 90 шықәса ихыҵит. 1993 шықәса, март мза 15-16 рзы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых аҟны итрагедиатә хҭысны иаанхоит. Еиҿагылоз амчқәа еиҟарамызт, уи иахҟьаны ажәылара маншәаламхеит. Ӷәӷәалатәи аиҿахысрақәа рышьҭахь ҳархәҭақәа хьаҵыр акәхеит. Марттәи ажәылараан иҭахеит 222-ҩык аԥсадгьыл аҵеицәа, 100-ла ахәрақәа роуит, 23-ҩык аибашьцәа хабарда ибжьаӡит. Арҭ амшқәа рзы ҳтәылаҿы иргәаладыршәоит илыҵшәадахаз марттәи ажәылараҿы иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Марттәи ажәылара аибашьра аҭоурых аҿы ахьаа ӷәӷәа зцу мшқәаны иаанхоит. 1992 шықәса ананҳәа мза 14 ашьыбжьон Қырҭтәыла Аҳәынҭсовет архәҭақәа ареспублика мрагыларатәи араионқәа иргәылсны Аҟәа иалалахьан. Усҟан иаарласны иаԥҵан Баслаӡиас ахықә ала аамҭала урҭ раанкылара зылшашаз агәыԥқәа, аха амчқәа реиҟарамра иахҟьаны, хаха-хымш рнаҩс аԥсуаа Аҟәа ааныжьны, Гәымсҭа аӡиас мраҭашәарахьтәи аҟәарала ахырӷәӷәарҭақәа рыҟаҵара иалагеит. Ареспублика анапхгареи аиҳабыреи Гәдоуҭаҟа аусура ииасуеит. Убри аамҭа инаркны, ахыхьчара аштаб адҵала абџьар зкыз аԥсуааи Урыстәылеи Кавказ анхыҵтәи ареспубликақәеи рҟынтә цхыраара иаази иалдыршон Қырҭтәыла Аҳәынҭсовет архәҭақәа Гәымсҭа аӡиас арразы изныкымкәа еиҿыркаахьаз ажәыларақәа раанкылара, аха аӷацәа рнапаҿы иаанхон Гагра ақалақьи араион мраҭашәарахьтәи ақыҭақәеи. Аԥсны анапхгара ирыӡбоит урҭ рхы иақәиҭыртәырц. Абџьар зкыз рҿаԥхьа иқәгылаз адҵа нарыгӡоит. Гагра араион ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟынтә ахы ианақәиҭыртә ашьҭахь иаԥҵан ареспублика атәылахьчара аминистрра. Уи иабзоураны архәҭақәа реиҿкаара ус иаҳа имариахеит. Аԥсны арбџьармчқәа 1992 шықәса анҵәамҭеи ашықәс ҿыц алагамҭеи рзы Аҟәа ахақәиҭтәразы ажәыларақәа еиҿыркаахьан Гәымсҭатәи афронт ала, аха урҭ раан аруаа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа рынагӡара алыршамызт. Аибашьра ацоижьҭеи бжьымза анҵуаз хәажәкыра мзазы ареспублика анапхгареи атәылахьчара аминистрреи Гәымсҭатәи афронт ала ҩаԥхьа ажәылара аԥшьыргоит. Уаанӡатәиқәа ирҿырԥшны уахәаԥшуазар, ари иаҳа еиҿкаан, аԥышәа роухьан абџьар зкыз аибашьцәа. Амза 15-16 рзы Гәымсҭа аӡы ирны Ачадара ақыҭа иалсны араион ҿыц зҽазааигәаҵәаз архәҭақәа ыҟан, аха урҭ ԥхьаҟа ацара рылымшеит. Хаха-хымш рышьҭахь изылшоз ахәцәа рыман рышьҭахьҟа ихынҳәыр акәхеит. Аибашьратә ҿы иаанхеит фырхаҵарала аӷа иҿагылаз рыԥсыбаҩқәа. Хәажәкыратәи ажәылара арратә стратегцәеи аполитикцәеи ахә еиԥшымкәа ишыршьогьы, уи аҵак ду аман. Қарҭтәи аиҳабыра агәра рго иалагеит аԥсуаа рыԥсадгьыл ампыҵахалаҩ иҟынтә мышкымзар мышкы ахы ишақәиҭыртәуаз. Уи ус иагьыҟалеит 1993 шықәса цәыббрамза 30 рыҽны. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа аилатәара мҩаԥигеит. Уи иазкын Урыстәыла аекономика арҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Вольвач напхгара зиҭо аделегациа Аԥсныҟа аара. Аиҳабыра алахәцәа атәыла ахада изеиҭарҳәеит аилацәажәарақәа реихшьаалатәы. Иара убас Урыстәыла аекономика арҿиара аминистрра аделегациеи дареи еицымҩаԥыргаз аусурақәа рылҵшәақәа ртәы. Аслан Бжьаниа Москваҟа иусуратә ныҟәарақәа раан ирыдыркылахьаз аӡбамҭақәа инарықәыршәаны, 2023, 2025 шықәсқәа рзы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара ацхырааразы аинвестициатә программа ҿыц иалаҵоуп абиуџьет иаҵанакуа аусзуҩцәа руалафахәы ашьҭыхра иазку аусмҩаԥгатәқәа. Иара убас абиуџьеттә инвестициақәеи аинвестициатә усура ацхыраара аҭареи, имаҷу анаплакра акредиттә системеи ақыҭанхамҩа ааглыхреи ирызку апроектқәа адгылара рыҭара, ашәахтәқәеи акадастртә хәшьара ахархәарала ашәахтәқәа хылаԥшра рыҭара асистема аԥҵара. Аилатәараҿы ирылацәажәон актуалра злоу егьырҭ азҵаарақәагьы. Имҩаԥысит Аԥсны алхратә комиссиа ахада аилатәара. Уи алахәылацәа ирыдыркылаз аӡбамҭа инақәыршәаны Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ашҟа 17-ҩык адепутатцәа шалху шьақәырӷәӷәан. Аҩбатәи абжьыҭарақәа мҩаԥгахоит алхырҭа ҭыԥ хадақәа даҽа 17 рҟны ҳазҭоу амза 26 рзы. Анаҩс мызк аҩныҵҟала Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟа инақәыршәаны имҩаԥысуеит Жәлар Реизара актәи асессиа. Гәдоуҭатәи 18-тәи алхырҭа ҭыԥ хадаҟны алхрақәа мҩаԥгахоит лаҵарамза 14 рзы. Абарҭқәа ртәы иҳәеит алхратә комиссиа ахада ахантәаҩы Дмитри Маршьан. Исҳәар сҭахуп, алхрақәа хәаҩкы 12 рзы имҩаԥаҳгаз рҿы 17-ҩык депутатцәа ауааԥсыра иалырхит. 17 аҭыԥ хадақәа рҿы алхрақәа ҿыцны иҟалоит март 26 рзы. Алхрақәа имҩаԥысыз хәажәкыра 12 рзы, иаҳҳәар алшоит, иԥшӡаны, азакәан еиламгаӡакәа акандидатцәа иқәгылаз убыс имҩаԥыргеит. Ҳаргьы иҳалшоз ала рызҵаарақәа рҭак ҟаҳҵон, аҭыԥ хадақәа рҿы ҳрыцхраауан. 18-тәи аҭыԥ хадаҿы, ишыжәдыруа еиԥш, уа алхрақәа мҩаԥысит, аха аӡәгьы далрымхӡеит. Избанзар, 50% бжьык азымхаӡеит. Аха убри бжьык азыҳәангьы аӡәгьы дмашшӡеит, пату еиқәҵаны еибырҳәеит, азакәан еилаҳгаӡом, ишахәҭоу ҳазныҟәап ҳәа. Маи 14 рзы 18-тәи аҭыԥ хадаҿы абжьыҭира ҿыц ҟалоит. 18-тәи аҭыԥ хадаҿы уажәы иқәгылаз акандидатцәа раамышьҭахь зхатә гәаԥхарала азин рымоуп атәылауаҩ шәҟәы змоу рхы ықәдыргыларц. Избанзар, ари алхра ҿыцуп иҟало. Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуа 90 шықәса ихыҵит. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа Алықьса Ноча-иԥа ииубилеи идиныҳәалеит. Ҳаҭыр зқәу Алықьса Ноча-иԥа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит шәиубилеитә рыцхә. Шәара аԥсуа литературеи аԥсуа бызшәеи рырҿиараҟны злагамҭа ахәашьара уадаҩу, еицырдыруа милаҭтә шәҟәыҩҩы дуӡӡоуп. Аԥсуа жәлар рзы доуҳатә мазараны иҟоу шәара шәлитературатә рҿиамҭақәа философиатә ҵакыла еибыҭоуп, иҵаулоу аԥсҭазаара ҵакы змоу апроблемақәа цәырыргоит. Ҳаҭыр зқәу Алықьса Ноча-иԥа, шәара шәыԥсҭазааратәи шәырҿиаратәи мҩа ҳажәлар рзы еиҳа иуадаҩыз аамҭақәа раан иаашәырԥшуаз атәылауаҩратә позициа, уи ацәхьамҵра иабзоураны ҳажәлар рыбзиабареи раҳаҭырқәҵареи шәаԥсан, хьӡи-ԥшеи шәыгмызт ҳтәыла аҩныҵҟа еиԥш уи аанҭыҵгьы. Акыр иаҳзаԥсоу Алықьса Ноча-иԥа, гәыкала ишәзеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиара, арҿиаратә гәазыҳәара, ахирра ҳәа аҳәоит адныҳәалараҿы. Ароманқәа «Ас ду», «Аҽыкәаҳа», аповест «Аси амацәыси», ажәабжьқәа «Асысмҟаа», «Елана», «Амра аԥсы шҭаз», арҭ аҩымҭақәа еицырдыруеит. Урҭ равтор, Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы «Ахьӡ-аԥша» аорден актәи аҩаӡара занашьоу, Дырмит Гәлиа ипремиа алауреат Алықьса Гогәуа инапы иҵижьхьоу аҩымҭақәа ҳаԥсуа литературазы хәы змаӡам роуп. Алықьса Гогәуа ирҿиара ахәшьара арҭахьеит аԥсуа шәҟәыҩҩцәеи аҵарауааи реиԥш аурыс критикцәеи алитератураҭҵааҩцәеи аӡәырҩы. Дара зегьы еицҿакны иазгәарҭоит аԥсуа милаҭтә литератураҿы аԥсихологиатә проза арҿиареи ашьақәгылареи рҟны шьарда шилшаз. Шәахәаԥш ҳкорреспондент Фатима Гергиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Алықьса Ноча-иԥа Гогәуа ихьӡ узаҟәымҭхо иадҳәалоуп аԥсуа литература, аепикатә рҿиамҭақәеи аԥсуаа рмилаҭ хақәиҭҭратә қәԥареи рҭоурых. Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы иԥсҭазааратә мҩа акырӡа иҭбаауп, иҵаулоуп, иара ауадаҩрақәагьы маҷымкәа иацын. Алықьса Гогәуа иеиԥш иҟоу рзы ирҳәоит, амилаҭ рыбжьара далкаауп, рдоуҳатә ԥсҭазаара дадыргоуп ҳәа. Ашәҟәыҩҩы арҿиаҩы Алықьса Гогәуа аԥсуаа рмилаҭтә хақәиҭратә қәԥара ахьеилашуаз дыҟан. Иара СССР Иреиҳаӡоу Асовет депутатс далхын. Алықьса Ноча-иԥа авторс дрымоуп акымкәа-ҩбамкәа афилософиатә ҵакы змоу ажәабжьқәеи, аповестқәеи, ароманқәеи. Дара еиҭагоуп атәым бызшәақәа рахь. Алықьса Ноча-иԥа аус зциухьаз, ибзиан дыздыруа ирҳәоит, иара иеиԥш иҟоу ашәҟәыҩҩы шамахамзар дшымиуа. Аԥсуа бызшәа ахархәара ӷәӷәа шаиҭоз, иҩымҭақәа аҵаулара ӷәӷәа шрымоу. Уи иҟаиҵаз ҳаԥсуа литератураҿ иаԥиҵаз иҩымҭақәа, ироман дуқәа «Аҽыкәаҳа», «Ас ду», «Асҟак ду», «Зааигәа анахатәы сгәамҭеит», «Шьха ԥшӡа» уҳәа иповест ссирқәа, иажәабжьқәа ҳаԥсуа литератураҿ хьтәы нбанны ианхалоит рыхьӡ. Ҳаԥсуа жәлар збызшәа ззымдыруа иахьа игылоу аҿар Алықьса Гогәуа ипроза аҳаҭыр азы, аҭҵааразы, азааигәахаразы мацара рбызшәа рҵартә иҟоуп. Иреиӷьӡоу ашәҟәыҩҩцәа дуӡӡақәа, апрозаикцәа, иаҳҳәап, Толстои, Достоевски, Сервантес, иара даара бзиа иибо Фолкнер, арҭ реиԥш иҟоу ашәҟәыҩҩцәа, Маркес, амшын дуӡӡа иху рыӷбақәа Алықьса Гәыгәуа иӷба неины ишрыдгыло. Уҳагымзааит, Алықьса Ночи-иԥа. Уара иҟоуҵаз аус ду, аџьабаа ду, аполитикаҿгьы, алитератураҿгьы ҳаԥсуа жәлар рыҟанаҵы ахаан ибжьаӡӡом. Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Ночи-иԥа ироман Асду аниҩуаз, уи иахааныз ауаа дрыцәцәажәахьан. Иара иҳәоит усҟантәи аамҭазы ауаа афатә ду шрымаз, амла ишамкыз. Аԥсуаа аԥацхақәа рызгылан, аха афатә ажәтә зрымашьан. Ишыҟаз усоуп, ичабабри хтны аҵыҭәа наҵаҵан, асы дылалан дцон. Анцәа ишәыҳәар ҳаҟан рҳәеит. Аҩы аажәуан, аӡы аажәуан, арахә ами аԥсҭачын иҟаз убырҭ убра амашәырқәа ҟалеит, егьит арахә ами аԥсҭа инхаз ыҟоуп, егьи убра зынӡак ирацәаны иуит, егьит. Убри убысгьы ус иргәалашәон. Ажәакала, ами аԥацхақәа рыҩнан, аха афатә ажәтә рымажьын. Арахә рыман, ашьхарҵәы рыман, ҳа ҳҟны ус иҟан. Абри аҵыҭәа уҭаҵаны асы ҳалаланы ҳцон рҳәеит. Нас ауатка рыман, егьи ианааилак иржәуан, агәабзиара рыман. Асду ибзиан иргәалашәон. Амала абри ианцоз амашәырқәа ҟанаҵеит, аӡқәа хыҵит, егьит, асы ықәҵны ианцоз 3 метрак аҟара суит. Алықьса Ночи-иԥа иҩымҭақәа еиуеиԥшым абызшәақәа рахь еиҭагатәуп. Иара Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы ҳәа акәымкәа, адунеи деицырдыруа иҟаҵатәуп. Уи иҩымҭақәа зны ирыԥхьаз дагәыланамхалар залшом, иҳәеит ашәҟәыҩҩы Даур Наҷҟьебиа. Аурыс шәҟәыҩҩцәа, адунеитә литература иаҵанакуа иреиӷьу шәҟәыҩҩцәас убырҭ рыдкыланы дугозар, Алықьса Ночи-иԥа даара дҳаракуп, дрываҟәыло дыҟоуп. Ҳәарада, дарбанзаалак амилаҭ шәҟәыҩҩы раԥхьа иргыланы иара имилаҭ акультура аҩныҵҟоуп ихыԥша ахьҵысуа, иахьырбо, иахьраҳауа, аха нас урҭ аҳәаақәа дырҭыҵуеит. Убас Алықьса Гәыгәуа урҭ аҳәаақәа дырҭыҵхьеит, дырҭыҵижьҭеигьы акрааҵуеит. Убри аҟынтә ҳазегьы ҳаизгәдууп ҳа ҳбызшәа аҭагылазаашьа злаҟоу ала, Алықьса Гәыгәуа иҩыза ашәҟәыҩҩы дахьҳамоу ҳа ҳзыҳәан гәышьҭыхгоуп, агәыӷра унаҭоит, ари аҩыза абызшәа ссир, абраҟара иҵаулоу абызшәа, абраҟара ихаау, иԥшӡоу, абас абаҩхатәра змоу инапаҿы иуҭаху зегьы аурҳәар зылшо абызшәа анарха иоуп ҳәа. Иҿуҵааша рацәаӡоуп. Уи ҳара аамҭак ҳаицанын, сҳәаз еиԥш, даара ирацәоуп иҳаиҭаз, уи ахәашьашьа ҳамаӡам аӡәгьы. Алықьса Ночи-иԥа Аԥсуа радио аредакциа иаиҭаз аинтервиу аҿы иҳәеит, иҟаҳҵаша рацәоуп, раԥхьа иҳаргылароуп ҳбызшәа, уи гәцараҳклароуп, ҳара иҳамоуп аҳәынҭқарра, аха уи еиҳагьы ишьҭаҳхроуп. Ари аус аҿы аинтеллигенциа иалкаау аҭыԥ ааныркылоит, иҳәеит Гәыгәуа. Иашаз ыҟан, алитератураҟынгьы исылшоз ахәыҷы ҟасҵеит сара. Исылшоз уи иҵегьгьы ҟасҵон, иҵегь сгәы иҭақәаз ыҟан егьин, аха, ну, ажәабжьгьы акы азызуит, хәыҷык ԥхьаҟа изгаз, ну, какой-то рассказ са стәык зҩит, егьит, романқәакгьы зҩит, ажәакала, публицистикакгьы, егьи, уагьы абарҭ иҳаҳаз. Ҳара иаҳхҭаагахьоу са сахьалахәым џьара ыҟаӡамкәа, џьара снаскьан џьара сымгылеит. Убырҭ зегьы ирыцәгьаны џьара хәыҷ-мыҷқәак ҟасҵеит. Уҳәар аҭахума, ирымбаӡазшәа иавсыргьы сҭахым. Уажә зны-зынла ус иҟоуп уара. Иҟоу иалацәырбоит. Уи акәӡам. Ҳара иҟаҳамҵац рацәоуп, убырҭ ҟаҵатәуп, ҳара ҳбызшәа ишьҭнахуа аҟны аус аауроуп. Зегь дароуп ҳара ҳбызшәа ишьҭнахуа иахьа иҟарҵахьоу иаҳа. Ажәакала, сара даара исҭахуп ҳаинтеллигенциа рызҳар иҵегь. Уажәыгьы ҳамоуп, ҳара ҳазлаҟаз ала хар ҳамаӡам, аҷкәынцәа бзиақәа ыҟоуп, зегь шәыҟоуп. Иахьатәи аамҭагьы здыруа, апублицистикоума, ажурналистикоума, роума, аха убра аамҭа ҳацәынхартә еиԥш акәымкәан, убра аус аауроуп. Убра шаҟа ҳаҟало, ҳаинтеллигенциа шаҟа амчра уаҟа ҳҳәынҭқарра иауеит. Ацәгьеи абзиеи аҟны ирҳәо акы аанаго иҟазароуп аинтеллигенциа. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥыза-министр Александр Анқәаб Алықьса Гогәуа ииубилеитә мшы идиныҳәалеит, уаҟа иазгәаҭоуп. Шәара шәреиуоуп аԥсуа литература ҽаԥарак ԥхьаҟа изгаз. Шәажәабжьқәа, шәповестьқәа, шәроманқәа рҿы инарҵауланы исахьарку ажәала иаарԥшуп 20-тәи ашәышықәсқәа аԥсуаа иаҳзаанагаз аҿыцрақәа, урҭ шьаҭанкыла ишырыԥсахыз ҳхымҩаԥгашьа, ҳхәыцшьа, ҳдунеихәаԥшышьа. Шәышәҟәыҩҩра инаваргыланы шәџьабаа рацәоуп ауаажәларратә усураҿгьы. Аԥсуа жәлар рхеидкыла аидгылара раԥхьатәи хантәаҩыс шәалхын, шәыбзоурала уи иалнаршаз рацәоуп ҳажәлар реидкыларазы Қырҭтәылантәи ицәырҵыз ашәарҭарақәа рҿаԥхьа ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуа ииубилеи идырныҳәалеит. Ииубилеи идныҳәало изеиӷьаршьеит агәабзиара наӡеи, ақәра нҵыра дуи, агәыхәтәы хьӡареи. Аԥсны акультура аминистр инапынҵақәа назыгӡо Динара Смырԥҳа Алықьса Гогәуа ииубилеи идылныҳәалеит. Иазгәалҭеит ашәҟәыҩҩы икалам иҵыҵыз аԥҵамҭақәа ишрыцу аенергетика шьахә, иԥсыҵагоу амч, ишырныԥшуа аԥсуа жәлар рҟазшьа, изнысыз рыԥсҭазааратә мҩа. Изеиӷьасшьеит агәабзиара, аманшәалара. Аиубилеи инамадан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҵарауаа рхеилак аӡбарала Алықьса Анучи-иԥа Гогәуа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ҳаҭыр зқәу апрофессор ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Ауниверситет аректор Алеко Гәарамиа агәабзиареи агәамчи изеиӷьшьо аԥаратә ҳамҭа ианеишьеит. Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуа 90 шықәса ихыҵра аҳаҭыр азы Дырмит Гәлиа илитературатә мемориалтә музеи аҿы имҩаԥысит ашәҟәыҩҩцәеи аҵарауааи астудентцәеи злахәыз аиԥылара. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аиԥылара аартуа Дырмит Гәлиа илитература мемориалтә музеи аиҳабы Светлана Қәырсаиа илҳәеит, жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуа имшира амилаҭтә ныҳәақәа ирхыԥхьаӡалазарц шалшо, иара ҳбызшәеи ҳлитературеи рырҿиараҿы илагала шмаҷым. Аамҭак иҳацыну аклассик, уи ус имариаӡам, уи усгьы шамахамзар иҟалаӡом. Аклассик, зыԥсы ҭоу аклассик аамҭак иҳацыну имшира иаргьы далархәны, нас, имҩаԥаҳгартә, иазгәаҳҭартә еиԥш аҭагылазаашьа ахьҳауз, сара даара насыԥ дууп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ииашоуп, иахьазыҳәан, нас, уиаҟара амҽхакгьы ҳҭагылазаашьақәагьы шыҟоу жәбоит, иара аҭагылазаашьа адунеи аҿгьы ишыҟоу жәбоит, уеизгьы-уеизгьы даара ҳгәырӷьартә, ҳшәаҳәартә, ҳкәашартә еиԥш аҭагылазаашьа адунеи аҿгьы иҟам, ҳаргьы хаҭала ҳаугозар иҳамам. Ҳара ҳҿар еиҵагылоу абиԥара, алитература иазҿлымҳау ыҟоуп. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәы еизаз дырзаԥхьеит уи иабжьгаҩ Нугзар Логәуа. Аиубилиар идныҳәалауа Нугзар Логәуа иҳәеит ашәҟәыҩҩы имариамыз амҩа дшанысыз, амилаҭтә қәԥарақәа дышрылахәыз, убри аан иус хада еснагь дшазҿлымҳаз атәы. Сыҷкәынӡан абра Аҟәа асахьаҭыхратә ҵараиурҭа санҭаз ыҟан аамҭала, убысҟан Аԥсны еиҵагылаз аинтеллигенциа ираԥхьагылоз есымшагьы аԥсуа шәҟәыҩҩцәа ракәын. Абри амилаҭ гәыблра, амилаҭ культура зегьы амца ахьеиқәыз ахәышҭаарақәа ҳаман. Убырҭ ахәышҭаарақәа ируакын Алықьса Гогәуа аредакциа хадара ззиуаз «Амцабз» ажурнал аҟны. Ари ахәыҷтәы журналын, аха убриаҟара аҵакы ҭбаан, иахьагьы иҭбаауп, уи ҳәарас иаҭахузеи, аха ас еиԥш иҟоу ашәҟәыҩҩы инапаҿы ианыҟала, ари зегьы иаҳныруан ашкол ҳанҭазгьы, уи ашьҭахьгьы. Аамҭак иҳацыныз аклассик еиҵагылоу абиԥарақәа рзы дҿырԥшыгоуп, уи иҩымҭақәа мҩақәҵагоуп, рҳәон аиԥылара иалахәыз. Алықьса Ночи-иԥа ирҿиара амҩа уананыԥшыло, даараӡа имариаӡам ус хыхь-хыхьла амԥшылара, избанзар уи акыр иҭбаауп, акыр иҵаулоуп, акыр ихараны иалагоит, ихараны ицоит аԥхьа. Алықьса Ночи-иԥа дагьбызшәаҭҵааҩуп, прозаик раԥхьа инаргыланы дагьфольклориступ, дагьфилософуп, дагьбызшәадырҩуп зегь рыла, апублицистика атәы ҳҳәома, дахьурхалакгьы ирҿиара аганқәа зегьы ҳара зегьы ҳзыҳәан иҿырԥшыганы, ҳажәлар рзы иҿырԥшыганы, аԥсуа ԥхьаҩ изы еснагь иҿырԥшыганы абас иҟазаауеит, убри аҩыза илиршеит, убриаҟара дахьӡеит, ишықәсқәа, ирҿиара ашықәсқәа ирылагӡаны. Аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан ииԥиҵаз иажәабжьқәа, ироманқәа аибашьра еилгеижьҭеи даараӡа иҵаулоуп. Даараӡа ауаҩы уамашәа ибаратәы, убас еиԥш аԥсҭазаара ааирԥшуеит, иааирԥшуа ахҭысқәа рызегьы абарҭ урылагылазшәа, ургәыланахаланы, ари зегьы ҟазҵо иара ҳашәҟәыҩҩы иклассикатә хәыцра, иара классик дуӡӡак иаҳасабала, ифилософиа аҵаулара, иԥсихологизм, абарҭқәа рызегьы ҳарҳәоит, аԥсуа сахьаркыратә литература шәышықәсақәа роуӡам, даҽа зқьышықәсақәа ԥхьаҟа ишцо. Аҭаацәара реиԥш иҟаз, аҭаацәара ԥшӡа даара имаҷны, ара изыҟазаашьа, Еҭери иареи реиҟазаашьа мацара азыҳәан, улшозар, абаҩхатәра умазар, ароман уҩыртә иоуп. Аамҭа, иреиӷьыз аамҭан, иуадаҩын, аха агәыԥжәара узцәырызгоз ахҭысқәа рацәаны иҟамыз. Урҭ ахҭысқәа рҟны ашьҭахь аҩны данааилак, хәыҷык дааӷьшәа данаацәажәалак, нас Еҭери илҳәоз акы заҵәык, «О, Лиоша» ҳәа анылҳәалак, зегьы-зегь ааиқәтәон, зегьы-зегь бзиан, зегьы-зегь хаан. Лыҟамзаара иара даараӡа иныԥшит. Алиоша иакәымкәа, ну, иаҳбахьоу ауаҩы нас, аӡәы иакәны дыҟазар, кан сиҵашьыцны сыԥсыр ҟаларын, аҩыза абду дахьимоу. Аха Алиоша зегьы дыртәуп азыҳәан кан дҳазхоит, суҵашьыцӡом. Ирацәан аиубилиар иганахьала ажәаԥхақәеи азеиӷьашьарақәеи, ахәылԥаз алахәылацәа иргәаладыршәон изнысхьаз ахҭысқәагьы. Астудентцәеи ашкол хәыҷқәеи Алықьса Гогәуа иҩымҭақәа рҟынтәи ацыԥҵәахақәа ирыԥхьеит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба идикылеит агәыҳалалра уаажәларратә еиҿкаара Кьараз анапхгара. Аиԥылараҿы ирылацәажәон аиҿкаареи агәабзиарахьчара аминистрреи ахәышәтәырҭақәеи русеицура азҵаарақәа. Кадыр Аргәын дазааҭгылеит 300 инарзынаԥшуа асоциалтә ҭагылазаашьа уашәшәыроу ахәыҷы рацәа змоу аҭаацәара ишрыцхраауа атәы. Зегь раасҭа аус здыруло программоуп амедицинатә цхыраара зҭаху аҿыхәышәтәра рахыжьреи хәшәыла реиқәыршәареи. Иҳәеит Кьараз хылаԥшра знаҭо, згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа хәыда-ԥсада ҳтәыла аҿы ишыхәышәтәу атәы. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба аҿари аспорти рзы аусбарҭа даҭааит. Уаҟа ақалақь ахада изеиҭарҳәеит русуреи ԥхьаҟатәи руснагӡатәқәеи ртәы. Ишәыдагалоит Аҟәа ақалақь ахадара апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Аҿари аспорти рзы аусбарҭа аспециалистцәа Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба изеиҭарҳәеит инарыгӡахьоу русуреи ԥхьаҟатәи рыгәҭакқәеи ртәы. Ас еиԥш иҟоу аиԥылара азҳәоуп аусбарҭа аусураҿы аҳҭнықалақь ахада иҟынтә абжьгарақәеи ацхыраареи аиура, лҳәеит аҿари аспорти рзы аусбарҭа аспециалист хада Есма Кәыҵниаԥҳа. Аспециалист рацәаҩны иҳамоуп аҿар политика аус адызуло ақалақь аҿы. Нас ҳаиԥылап, ҳаицәажәоит, иабаҳҳәарц ҳаԥхьаҟа ҳгәы иҭоу, ҳхықәкқәа, иҳамоу апроблемақәа, иара игәаанагара ҳазыӡырҩуеит, ҳара ҳгәаанагара дазыӡырҩырц азы. Ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа ҳҭахуп лассы-лассы мҩаԥаҳгаларц, иаҳдыруеит, адгылара ҳарҭоит Аҟәа ақалақь ахадарагь. Аиԥылара иалахәын ҷыдала аҿар русқәа рзы аусбарҭа аспециалистцәа, аспорт азҵаара уа хазы иалацәажәомызт. Ихадоу амш хәаԥштәахь ииасаанӡа еиҭарҳәеит ааигәа Москва имҩаԥысраны иҟаз, аха Гаграхь ииагаз атәыла араионқәа аҿар русбарҭақәа зегьы рҟынтә аспециалистцәа злахәыз рҟазара ашьҭыхразы аусмҩаԥгатәи Оренбург имҩаԥысраны иҟоу афорум ртәы. Аспециалист хада Амина Аҩӡыԥҳа еиҭалҳәеит азакәанхьчаратә усбарҭақәа рҿы иҭагало аҿар ишрыцхраауа, ԥхьаҟатәи рзанааҭ алхразы аицәажәарақәа шымҩаԥырго. Убри аан еилкаахеит урҭ рықәра шмаҷугьы, рхы ззыркуа азанааҭ уажәнатә ишалырххьоу. Ақалақь ахада Беслан Ешба иазгәеиҭеит, рзанааҭ алхраан ихадазар шакәу, абзазараҿы уи аҭахра, рхы аланыҟәыргартә алшара рнаҭарц. Аҳҭнықалақьтәи аҿари аспорти рзы аусбарҭазы ихадароуп аҟазара злоу аҿар рыдгылара. Убас еиҿыркаауеит апоет ҿарацәа рзы аиԥыларақәа, урҭ раԥҵамҭақәа аизга шәҟәынгьы ҭрыжьуеит, аҳамҭақәа рырҭоит. Уи зегьы зыҟарҵо, еиҳагьы ргәацԥыҳәаны аҿиара напы аларкырц азоуп. Аспециалистцәа иазгәарҭеит аҵыхәтәантәи аамҭазы ишырацәахаз аԥсышәала иҩуа апоетцәа ҿарацәа. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба аусзуҩцәа ирабжьеигеит апоет ҿарацәа ражәеинраалақәа ианрыԥхьо, урҭ рзыӡырҩраз иаарыԥхьаларц ихатәроу еицырдыруа апоетцәа, аинтеллигенциа ахаҭарнакцәа. Урҭ рԥышәа хра злоу цхыраагӡатәхоит еиҵагылоу абиԥара рзы, иҳәеит Беслан Ешба. Аҳҭнықалақь аусбарҭа аусзуҩцәа алацәажәеит Аԥсынгьы иуԥыло адунеи зегьтәи ацәырҵра, ииашам аинформациа, афеикқәа реира атәы. Уи аҿиара аҿагыларазы еиҿкаатәуп аплатформа «Ҳара аиаша ҳадгылоит» захьӡу, ҳәа рыԥхьаӡоит аҿари аспорти рзы аусбарҭаҿы. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба иазгәеиҭеит, рыгәҭакқәа апроект аҳасабала еиҿкааны идыргалар дшадгылаҩу. Амра Амҷыԥҳа, Алексеи Баструков, Аҟәа ақалақь ахадара апресс-маҵзура. Хәажәкыра рымза 15 рзы даҽа иубилеитә рыцхәкгьы ҳазааҭгылоит. 70 шықәса ихыҵит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Раико Шьакаиа. Аиубилиар диԥылеит ҳкорреспондент Асмаҭ Гәниаԥҳа. Шәаахәаԥш анҵамҭа. Зҽаԥсазтәыз артист Раико Кирилл-иԥа Шьакаиа ихыҵит 70 шықәса. Ари амш сара смаҭацәа ианысгәаладыршәо ыҟоуп, мамзар ус иазгәасҭаӡом, иҳәоит иара. Раико Шьакаиа иԥсҭазаара аиҳарак азикит аклассикатә шәаҳәара. 70-тәи ашықәсқәа рзы Кәтол ақыҭа ашкол даналга анаҩс дҭалоит амузыкатә ҵараиурҭа. Аҟазара аганахьала, ашәаҳәарагьы злоу иалырхуан, ҳаныхәыҷқәаз ашкол аҿы ашәа ҳҳәон, егьон. Убрантәи хәыҷы-хәыҷла нас иара, ақыҭараҿы аколхоз хор ҳәа иҟан, убра ашәа ирҳәон Костиа. Уантәи хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла абас агәыбылра шьҭысхын, нас, иара Костиа Ченгелиа аҵарахьы уаароуп иҳәеит. Дыԥсхьеит рыцҳа, уи ихьӡ нас исгәаламшәаргьы ҟалаӡом. Ларанӡиа Андреи ҳәа дыҟан аибашьра ианалагоз, аҽныҵәҟьа дыршьит. Уи са саҵкыс деиҳабын, иара арахь дҭалахьан. Убри сааигеит абрахь, нас ақыҭаҿы ишәымдыруеи, нас сахьцо сахьаауа иаҟара ибзианы издыруагьы ус ыҟаӡамызт. Кәтол иааӡаз арԥыс ақыҭаҿы еиҿкааз ахор аҟны ашәа зҳәоз еиҳа игәы зызцоз жәлар рашәақәа ракәын, аха анаҩс агәыбылра изаатуеит иахьа уажәраанӡа инапы злаку аклассика ажанр. Иаҳа исзааигәаз ажәлар рашәақәа ракәын. Аха ара санааи, ара амузыкаҿы аклассикагьы нас, акапеллахь, уааи ҳәа сарҳәеит. Аха акапелла ашәа шырҳәоз зынӡа исгәаԥхаӡомызт. Уа бжьы рацәала иҟоуп ашәаҳәара. Уи, са сзыҳәан ақыҭа иалҵыз, нас, аԥхьаӡа уиаҟара, исцәыцәгьан, исцәуадаҩын, уиаҟара, бзиа избогьы сыҟаӡамызт, аха хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла, нас санашьцыла, аиаша шәасҳәап, аклассика, классикоуп уи нас. Аҟазара иҳараку ҳәа иԥхьаӡоуп уи. Раико Кирилл иԥа иԥшәмаԥҳәыс Аԥсны жәлар рартист Манана Шамԥҳаи иареи ашәа рҳәоит Аԥсны аҳәынҭқарратә хортә капеллаҿы. Ҳарҭ ҟазшьала ҳаиԥшымзаргьы ҳаидызкыло рацәоуп, иҳәоит иара. Ҟазшьала зынӡа ҳаиԥшӡам. Аха са сгәанала, ариаҟара жизненный опыт ҳәа рымҳәои, ариаҟара нас аус аура, иара абри аҟазара акәымзар, ишыҟалоз сыздыруам наҟ-наҟтәи ҳаԥсҭазаара. Аҟазара уаиднакылоит. Ҳаиднакылоит, џьарак аус аҳуан, гастроль ҳцозар ҳаиццон усҟан, мызкы, мызки бжаки, ҩымз ҳанцоз ыҟан, уажәы џьаргьы ацара ыҟаӡам. Аҟазара знапы алаку аҭаацәа рыхшара изалшомызт уахь рхы кыдырымҵар. Рыԥҳа Асида дшәаҳәаҩуп, рԥа Руслан дактиоруп. Ҳтәыла иқәынхо зегь реиԥш Раико Кирилл-иԥа ари амш азы игәаҳәара акоуп, Аԥсны аԥхьаҟатәи аԥеиԥш, аҭынч ԥсҭазаара. Абра унхозар, згәы мблуа уаҩ дыҟаӡам. Ишцац ицалааит ҳәа ус исыздыруам, сара зықәлоу, уаҵәы иҟалари, уаҵәы ашьҭахь иҟалари ҳәа умхәыцуа уалагар, абри зегьы нас изхысҳәаауа, абри хәыҷык, ауаа еидызкыло, абри аибашьра ианалагаз рнапы еикәыршаны ишыҟаз еиԥш, абри есқьынагь сара нас анцәа сиҳәоит, абас иҟало абри аамҭа анцәа исирбааит сыԥсы ахьынӡаҭоу ҳәа абас сҳәалоит. Ҳара аиубилиар ари амш идныҳәало изеиӷьаҳшьоит арҿиара аус аҿы аихьӡарақәа. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, хәажәкыра мза 16 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа шәшьахылоит, аамҭа-аамҭала ақәабаа, асабаа, иара убас асы ауеит. Ашьхарахь асы. Уахынла 3, ҽынла 5 градуск иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 8 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.